Siyahon, asin pagsapahon, mapugmaan tinapak ang Diyos uyana, upang puso lamang anak na Diyos sa pagsamba. Nasa tuyang katubos, siya sa mahon, sa sandami isa. Magdugmaan tinapan ang Diyos uyana, lambang puso lambang panagwa Diyos magsamba. Lambang puso lambang panagwa Diyos sa pagsamba. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo, Amen. an katuninongan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa rumogmang greeting kang Happy New Year sa Indong Gabos. Sura pa kanya ito ang kaguranan sa bagong taon ay tinaw sa ito mga tugang. Nagkakatiripon kita para giraray, idulot niya to ang satong buong buhay sa kagurangnan. Siriman hagado nato sa kagurangnan ang balaog o grasya na kita magi mga maimbod na disipulo, imbod na membro kag sa itong balwaang Kristiyano Katoliko. Mga tugang, idoko ang payo. Ako unta an sa itong mga kasalaan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos bakosog tabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka, Kristo, mahera ka. Mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at malinongan, sa mga taong marahayan mo. Ito o mamita, rinunjami kita, sinasambami, saya pinapamuraway ni ika, pinapasalamatan nila. Ulitan
Amen. Ido ko ang payo. Mamibigita, O Diyos, na sa mabungang pagkabirhen ni Santa Maria, nagwara sa katawuhan ning mga premyo, ning daing sagkod na kaligtasan, itugot mo na mimibi kami, namamatean mi, na siya nangangadji para sa mo, nahuli sa iya, magkanigaw kaming mag-ako kan sa iyang aki, burabod ng buhay. Siya na kay mong nabubuhay at sinagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. An babasahon, nagpapahayag kan bendisyon nin sarong padi, na ginamit man kan mga enot na Kristiyano sa pagtapos kan sa indang pagsamba. Digdi hinahagad niya to ang pagkaherak asin bendisyon ng Diyos, tanganing sumirang sa sato an sa iyang lalawgon. Ang lalawgon ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Numero. Nagdaram ang kagurangnan ki Moises na ansabi, magtaram ka ki Aaron asin sa iyang mga aki. Siring kamo bibindisyonan sa mga Israelita. Magsabi kamo sa inda, bindisyonan ka kan kagurangnan asin bantayan. Pasirangon sa imo kan kagurangnan an sa iyang lalawgon asin kaugayan ka. Buksan sa imo kan kagurangnan an sa iyang lalawgon, asin warasan kanin katuninungan. Sa siring, mangingibabaw an sa kungaran sa mga Israelita, asin bibindisyonan ko sinda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bindisyonan kita kan Diyos, hulitas siya mahihirakon. Bendisyonan kita ni Diyos, hulita siya may herakon. Kaugayan kita kan Diyos, asin bindisyonan, paliwanagon niya sa to, ang sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga, ang sa imong pagligtas. Bendisyonan kita ni Diyos, hulita siya may herakon. Magugma asin magkurahaw ang mga katawuhan, tahinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan. Hinuhukuman mo ang banwaan sa katanusan, asin sa ang katawuhan sa daga inaantabayan. Bendisyonan kita ni Diyos, hulita siya may herakon. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan o Diyos, magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita ni Diyos, hulita siya may herakon. Bindisyonan kita kan Diyos, matakot sa iya ang gabos, na puro kandaga. Bendisyonan kita ni Diyos, hulita siya may herakon. Huli kay Kristo, itinawsatuya ni Diyos ang gabos. Si Santa Maria, nagkaigwang dakulang katungdan sa pagpamidbid kan Diyos bilang Ama. Siya ang ina kan aki ni Diyos, kun kaya maninigo kitang mag-apod, Aba, Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Alagad, kan mag-abot ang kapanoan kan panahon, isinubol kan Diyos ang sa iyang aki. Namundag sa babae, namundag sa erarom kanle, tanganing mabalukat niya ang mga nasa erarom kanle. Tanganing maako ta ang pagpamugtak sa to na mga aki. Patotoo na kamo mga aki, isinubol kan Diyos ang Espiritu kan sa iyang aki sa satong mga puso, Espiritu na nagkukurahaw, Aba, Ama. Kaya bako kanang uripon, kundi aki, asin kun aki, kun siring,
para manaman huli sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madadangog niya to sa Ebanghelyo, ang manunungod sa mga pastor, mga tawong dukha, sinda ang nagkapira sa mga naenot na nag-ako ki Kristo bilang paratubos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman sindang naghihidali, asin nakwa si Maria, si Jose, sa kanong umboy na nahuhulid sa bahugan. Pagkahiling, nagpahayag sinda kan tataramon, na sinabi dapit sa sadit na aking ini. Ang gabos na nakadangog, nagngalas sa mga itinaram sa inda kan pastor. Alagad, inigabos, rinirimpos ni Maria, tinutungkusan sa iyang puso. Nagbalik ang mga pastor, pinapamuraway asin inoomaw ang Diyos. Huli sa gabos na nagdangog asin naghiling, susog sa itinaram sa inda. Kan mabilog na ang 8 aldaw para sa sayang sirkonsisyon, nginaranan siyang Jesus, ngaran na itinao sa iya kan anghel bago siya ipangidam. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po. Mga tugang, kung hahaputan ko kamo, para sa Indo, ano ang mga balaog na palagi ninyo na talagang na-appreciate nindo na itinao sa Indo kang kagurangnan? Can you think of 3 gifts na talagang you cherish na binibigay nindo kang importansya o halaga sa inyong buhay? Di na ka mo pwede magsabi ng responsang simbag, pero gusto kong madangog. One answer, anong palagay nindo? Very good. Gift of life. Ano pa kaya? Family. Very good. Family. Ano pa? Walang gift certificate sa Lazada? Para sa ko, may tulong, balawag ang kagurangnan na sige-sige ang sa kong pag-apresyar. Enot, siyempre, ang balawag kang buhay. God, life is God's gift to us. May kasabihan nga, hindi ba? And what we make out of it is our gift to God. No? Kaya ang balaog ekspresyon niyan kang pagkamot kang Diyos. Kitang gabos, bunga kan pagkamot kang Diyos. We were not born out of chance. Kita
Pinaaki bunga kang desisyon kang Diyos na kita maging tao, maging persona. Ang kada sa rosa sa to, unique. Kaya dahil kita magkumpara kag sa tong pagkatao sa ibang tao. Kaya minsan kadakol-dakol ng problema natin dahil ang may kasalanan tayo rin. Dahil kinukumpara niya ito ang sa tong sadiri sa iba. Huwag mong isipin yung iba. Isipon mo na ikaw unique, bunga ka kandakulang pagkamot kang Diyos. Kaya sa imong kataay, sabihin mo, Brad, sis, unique ka. 1, 2, 3. Unique ka. Hindi uniqlo ka, ha? Iba yun. Ha? Unique ka. So, cherish life. Alagaan yung buhay. Pagpasalamat kayo sa grasya kang buhay. Magkabunga ang inyong buhay. No? Ang sineselebrar niya itong kapistahan kang Pasko, kapistahan kang buhay. Nanitawo ang aki kang Diyos, dahil kakaigwa kang buhay. No? Ikadawang balaog para sa ako na napaka-importante dahil nagbibigay kulay, kakusugan, kahulugan sa buhay, ini ang pagtubod, the gift of faith. Dahil niyo ba naisip bakit kita nagtutubod? Mentras nakadakol-dakol na tao, may masin ng pagtubod. Nagirundum ko kung ako batang pari pa, nag-aral ako sa Europa, pasiring ako sa England, sa Inglaterra. Sa aeroplano, may vacant seat bago mag-take off. Ngunyan, natukaw ang sarong babae. Very young lady, very pretty lady. Doon nag-take off na, siyempre ako, padi, naka-Roman collar, yung itom na polo na may puti digdi, no? Nakita nyo na yun, di ba? Padre Jerome, madalas magsuot yan, eh. Roman collar. Sabi sa akin ng babae, tinignan ako, sabi niya, do you study God? Do you study God? Pinag-aadalan mo ba ang Diyos? Dinagulat ako. Then, sabi ko, well, I said, I am a priest. Padi ako. Yes, sa seminaryo, nag-aadal kami about God. Pero hindi naman pag-aralan God. We study about God. Pero yung to know God personally, iba yon sa aral kang God. Kasi pwede mong pag-adalan ang Diyos, aram mo tungkol sa Diyos, pero mayo ka mga relasyon sa Diyos. Pwede yan. Sabi ko sa iya, well, nag-aadal kami, pero mas importante, dinidevelop namin ang samong relasyon sa Diyos, yan ang pagtubod. Sabi niya sa akin, alam mo, Father, I want to believe, dahil nakikita ko, nahiling ko, ang mama ko, nagpapangadji siya, pagbanggi. Gusto ko rin magpangadji. Gusto ko rin magtubod, Father. Sabi ko sa iya, alam mo, Aki, yung pagnanais mo, yung aspiration mo na ikaw maging pagkaigwa kang pagtubod, uya na ang pisog. The seed of faith is there already. Kasi may mga taong wala silang paki. Di ba? Walang paki. Importante rin sa kanila, dito ngonyan, dito sa buhay ngonyan, kumain, mga bakal, mga material na bagay. Pero mayo silang panahon para isipon, especialmente sambahon ng Diyos. Kaya sabi ko sa kanya, Aki, just wait. It is a matter of time. It will come. Na ang pagtubod itatao din sa imo. Mamamatean mo rin ang grasya. Dahil ang pagtubod, balaog yan kang Diyos. Dahil lang yan kinukuha kung saan-saan. Balaog kang Diyos yan. At ikatulo, para sa sako, na napakagandang balaog kang Diyos. Life, faith, ikatulo, a mother. Ina. Sarong ina. Dahil lang ang sakong physical mother, blood mother, kundi ang mother, ang ina, kang simbahan, ina kang sakong pagtubod, ina kang sakong buhay, ina ng sakong paratubos.
Kaya nga very precious ang mahal na Birhen para sa sako. Nangunyan, ang simbahan, namamatayan din nahiling ang importansya kang mahal na Birhen. Dahil sa iyang manlain-lain na titles, kundi siya inapudan kang Diyos, piniri kang Diyos, inandam kang Diyos, para maging ina kang sa tung paratubos. Inandam siya, pinagidam siya, mayong digta kang kasalan. Inandam siya, napano siya kang grasya, kang kagurangnan. Paladan ka, Maria. Espesyalmente, itinausa sa iya ang Espiritu Santo. Kapanoan kang Espiritu Santo na naggigiya sa isiyang buhay bilang ina kang Diyos. Si Santa Maria, ina kang Diyos, ina ni Jesus na nitawo na Diyos. Di mo pwedeng alisin o tanggalin ang pagiging Diyos ni Kristo baski siya naging tao. Kaya nga, ang mahal na Birhen, ina kang Diyos. Ina ni Jesus na tao na Diyos. Di maalis yan. Ang tukdong ini, mga tugang, it goes back to the 3rd century. Ini sa pinakamatandang nagpagtubod ka mga Kristiyano. Na inaffirm ka manlaylay ng mga konseho o councils kang mga obispo. Inaffirm kang kadakul-dakul ng mga Kristiyano, ng mga Katoliko. Na tunay si Maria, ina kang Diyos. Dahil lang siya ina kang Diyos. Ina niyatong gabos. Ang gabos na tao na itinuhan kang buhay, especialmente kang pagtubod, ang gabos na taong nagiging membro kang simbahan, ang satong ina, si Maria. Ina kang simbahan. Mga tugang, mahiling niya to ang dakulang balawag na ini na itinausos na to, especialmente sa betis kang krus. Naduman ang aki kang Diyos, ang satong paratubos. Mientras na siya, dahan-dahang nagagadan. Nagkaigwa pa siyang oportunidad na mag-facilitate ng exchange gift, kung gusto niyo sabihin. Nang sinabi niya sa iyang ina, babae, uya ang iyong aki. Behold your son. Si Juan, nagre-representar kang simbahan. Idespes, sabi ng mahal ni Jesus, aki, uya ang semong ina. John, the church, were asked by Jesus to look after his mother. Kaya nga sabi sa Ebanghelyo, after that, John took her to his home. So, uya sa betis kang krus. Dumaan si Maria, naging ina niya to ng simbahan. Siriman, kita, nagkakigwa kitang sarong ina, nakatugdang niya tong mahalin. Ngunyan, paano niya ito maisa sa buhay, mga tugang, ang pagiging aki kang mahal na Birhen sa pagtubod? Tulong bagay. Enot, paagi sa satong devotion. It is through our devotion to the Blessed Mother na nagiging tapat kita sa inyutos sa pag-utob kang Diyos sa sato na ako niya to si Maria. Ipahiling niya to ang satong devotion sa iya. What is devotion? Ang devotion ini characterized by fervor, yung kainitan, pagkaalab, halis sa puso. Halis sa puso. Kaya ang mag-agom na nagmamahalan, especialmente kang sinda, naging mga gurang na, magkaigwa, magkasama pa sila, magkaiba pa sila, mga 70, 80, 90. Hindi natin lang sinasabi, wow, dedicated sila sa satsaro. Hindi. Ang sinasabi natin, wow, they're devoted to each other. Dahil merong religious connotation ang devotion. Ang devotion, ang kaluluwa niyan, ang Espiritu Santo. Mahirap makikigwa ka sa devotion
kung mayo sa imo ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo, ang nagtutulak sa sato, ang nagtutukto sa sato, ang nagtatabang sa sato, para ipahiling niya to, hali sa satong puso, ang satong pangatamang, respeto, pagkamuot sa mahal na Birhen. Kaya it is important to have profound devotion to our Blessed Mother. Kasi minsan kita nakaharinig lang sa mahal na Birhen pag kita may problema. Pag may problema o pag may misfortunes. Amen. Ang devotion in the thick or thin of life, in sickness, in health, in joy, in sorrow, in poverty, in riches, ang puso mo, idinudulot mo sa mahal na Birhen. Inaako mo siya bilang sa imong ina. Yan ang devotion. Ikaduha, dedication. Ang ibig sabihin ng dedication, ang panahon mo, ginigibo mo ang mga qualities kang mahal na Birhen. Kung ano may igwang mahal na Birhen, love, patience, understanding, caring, may kaypuhan na ipahiling mo yan. Pag sinabi mong dedication, dinededikar mo dahil sa pagkatao ni Maria, ni Santa Maria, kundi inaako mo ang siyang mga qualities, characteristics. Ginigibo ining parte kang sa iyong buhay, kalinigan kang puso. Pagiging charitable na nagbisita kay Isabel. Inaako mo. That is what it means to be dedicated. You assume ang qualities kang mahal na Birhen at sinisikap mong isabuhay ini sa iyong buhay. So ang buhay mo nagkakaigwa, natatawag niya itong Marian character. Marian character. Nahihiling sa imo ang pagiging sarong Marian o ang lalawgon kang mahal na Birhen. At ikatulong, mga tugang, devotion, dedication, ikatulo, duty. O katugdan. Katugdan. Kapag ang Diyos nagtao sa to, mga tugang kanbalaog, may mga korresponsibilidad yan. May nahagad ng Diyos sa to mga katugdan. Halimbawa, kita, pag nagtao sa to mga magurang nato, kang cellphone, katugdan niya itong alagaan yan, di ba? Linisin yan. Dahil lang iiwan ko sain-sain. Ganun din kita, mga tugang. It is our duty, halimbawa, to promote devotion to our Blessed Mother, to protect the Blessed Mother's name. Mandayan na yung tao na minsan inaatake mahal na Birhen. It is our duty na gibuhon ang iniutos ng mahal na Birhen. Pray the rosary. Always pray. Do sacrifice. And especially, serve the poor. Ang pagiging sarong ina, mga tugang, ini sarong dakulang serbisyo, dakulang duty, dakulang katugdan. So at heart, let us also be mothers, nourishing, caring, loving, teaching, giving warmth, accompanying. Yan ang satong kadukdan. So, tulang ini, kapag ginigibo niya ito ini, mga tugang, devotion, dedication, duty, duman niya ito napapahiling, na inaako niya ito ang balaog na itinaosa sa to ni Jesus sa bitis kang krus. Son, behold your mother. Sa kapistang ngunyan, kan solemnidad ni Santa Maria, ina kang Diyos, magpamimi kita sa kaguranan, pagi sa iyang intersesyon, na maging maimbut kita, matanos kita, dayupot kita, sa pagsasabuhay kang satong pagtubod, para katulad kang mga pastor, ang buhay niya to, sarong buhay na nag-uumaw, sa dakulang pagkaherak, pagkamuot kang Diyos. Diyos na nagsugo, nagtao sa sato, paagi kay Santa Maria, kay Jesus, ang satong
para tubos ang satong paradigtas. Ngunyan, mga tugang, sinesilver din nato ang aldaw kang kapayapaan, the day, World Day of Peace. And si Mary, siya ang patron kan katolinongan. Una pa kanya to ang mahal na birin, ang balaog kang Diyos para sa simbahan, para sa satong gabos. Amen. Mga tugang, silensyo kita kang ilang sandali. Paghurap-hurapan niya to sa ilang mga bagay na nasambit ko. Matindog po. Nganyani, pailing niya to, ning makusog ang satong pagtubod. Ang gabos, nagtutubod ako, Sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, na buhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. nagroromdom kan pagtubod asing pagsarig ni Santa Maria, ipaabot ta sa Dios Ama, an satong mga pangangaipo sa pagpuon kan bagong taon. Ang satong simbag makasugtabi ang gabos, kagurangnan kinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagsurog ni Santa Maria, asin huli kan sa indang tataramon, asin paarog. Ang mga pamayo kan simbahan, maghigos sa pagparanikan banwaan, kan Diyos ki Kristo. Mamibi kita. Tanganing an bagong taon, maging panahon nindanay na pag-uswag kan buhay na pagtubod, naglalaad na paglaom, asin pagkamuot na nakakaabot sa mga tawong naging kaptang kan satong buhay. Mamibi kita. Tanganing ang mga nagagabatan sa buhay, daranin kasakitan, makakuanin katuninongan asing kaginhawaan, sa paghurop-hurop kan mga pagsakit ni Santa Maria. Mamibi kita. Kagurangnan ang lugar sa mong pamibi. Tanganing ang satong komunidad, magpadagos kan tataramon kan Dios sa satong puso, asin magsimbag sa agyat kaini sa Espiritu kan kahuyoan nin buot ni Maria. Mamibi kita. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, ang mga naghehelang makamate nin ginhawa, asin ang mga gadan makalaog sa kahadean kan Ama sa langit. Mamibi kita. Mga tugang, idulot niya tungonyan ang sa to mga personal na intensyon, siring man pamibi o intensyon para sa satong mga pamilya. Langit no na Ama, pinili mo si Maria na maging ina kan sa imong aki. Tabangi kami, huli kan sa iyang pamibi, na pahalagahan ang misteryo kan buhay, kagadanan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Siya na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po.
Matintog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako asinan sa indungatang. Maakumanlugod kan Dios amang makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na marahayon, na nagpuon asing nagtapos kang gabos na marahay, warasan sa mong nag-uugma sa solemnidad kan banal na inakang Diyos, nasiri na nagbumuraway kami sa kapinonan kan sa imong grasya, mag-ugma man sa kapanoan kay ni huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat batanos asin nakaliligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Asin sa rabay na mag-umaw, magrokyaw, asin magarubay sa imo. Sa solemnidad kan pagkaina ni Santa Maria, danay na Birhen. Ipinagidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kang Espiritu Santo, siriman danay ang kamurawayan kang pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban sa liwanag na daing kasagkoran, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyang mga angles nag-oomaw kang sa imong kamakalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na sarepines, boronyog asin maugmang nagseselebrar. Aut paman lugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog, malodok na nagpapahayag ning pagtubod na nagsasabi. Manalang kagurang Diyos din mga ang langit asin taga, manok at sa imo, kamurawayan. Hosanna sa kaitaasan. Palalanan minaligtig sa ngaran ng kamurangnan. Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadang banal, ning anggabos talinalang na inaataman mo, maninigong nag-oomaw sa imo, hurita sa imong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa bagsik asin kusog kang Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka nag-uuntok sa pagtipon, kang banwaan para sa imo, tanganing puon pasiring sagkod pagsulnop kang saldang, malinig na atang ikadolot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing magbabendisyonan, pag mapapagkanigong pabanalon kang iyuman sanang Espiritu, tanganing maging hawak asindugo kang sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo. Sa sayang pagkabuot, sineselebrar mi ining misteryo,
Takan banggi na siya pinasaluwiban, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin itinao sa siya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kaini. Tayo niyang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, asin itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kaini. Tayo niyang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kakurangnan ipinamamareta niya mo. Kaya kagurangnan kami na nagroromdom kang nakakaligtas na pasyon kang sa imong aki. Asin kang makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siriman kami naghahalat kang sa iyang ikaduwang pagdatong. Nagpapasalamat na nagdodolot sa imo, kaining buhay na asin banal na sakripisyo. Lilingya na mimibig kami, andolot kang sa imong simbahan asin sa pagbitbit mo kan hostia na sa pagsakripisyo kayan, minawot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabagko kang hawak din dugo asin dugo kang sa imong aki, pano kang sayang Espiritu Santo, mabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo. Tanganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtan mi ang pamana, enot kaibakan orog kapalad na Birhen, Maria, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaibakan sa imo mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, kaiba ni San Juan Evangelista, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo. Nagsasarig kaming matabangan. Ining hostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban. Ansay mong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanig ko ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kay bakan sa imong surugoon, si Francisco, sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rolando, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining pamilya, na binot mong makiatubang sa imo. Maugayo na ama, kay raking pagsararoa sa imo, ang gabos mong aki, sa inman sinda na kawarang. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na
nagpagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akoon sa imong kahadean, naglalaom kami makaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, uli Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, ibinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iyasin kay baniyasin sa saiyan. Sa imo Diyos samang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya, Nayaon sa langit, pabanalo, ngaran mo, magkatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Bansa mo, kakain sa araw-araw. itao mo sa muyang uniyan. Asin, patawaron mo kami Sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin, hanay kami pagdaraha sa sukot, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na mibibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an kataninungan. Tanganing kami natabangan kang sa imong pagkaherak. Magindani na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagkahalat, kang maugmang paglao masin pagdatong, kang samung paraligtas, na si Hesu Kristo. Sa Imo ang kadean, asin siringan at kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa simong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalaan, kundi ang pagtubod kang simong simbahan,
asin papagkanigawa na siya mapatuninong asin magkabaron niyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuy asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang mga aki, magpatinaraohan kamo, nin katuninongan ni Kristo. Peace to all of you. Peace. Happy New Year. Bokosog tabi, ang gabos, bakanta kita. Kodero kan Diyos, na nagpaparang ng mga kasalanan ng ginaban, kahit aking kami. Kodero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kahit aking kami, Kordero kang Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng ginaban. Hari kami, Maluhod po. uyan kordero kang Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, maugma kaming nag-ako ning mga langit no na sakramento, warasan na mimibig kami, na ini makatabang sagkod sa buhay na daing kasagkoran, para sa mong nagmumuraway sa pagpahayag ki Santa Maria Danay na Birhen, inakansay mo nga ki, asininakang simbahan, kuri ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis, Sancta Dei Genitri. O dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria Corpus et Animam, Odinium Filii Tui habitaculum epicim mereretur, Spiritus Sancta cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Pasalamatan niya tuan sa tuyang celebrante ngunyan. Matukaw muna po. Pasalamatan po ang sa tuyang celebrante ngunyan, si Muy Reverendissimo Rolando Octavos J. Tria Terona, OCDDT, ang sa tuya po ang Arsobispo. Thank you po. Asin pasalamatan man po niya to ang sa tuyang konselebrante, si Reverendo Padre Jerome Pelayo. Thank you, Father. Ang sa tuya pong mass sponsors, CRC, LLFCC Community, asin si Mr. Jerome Rodriguez. Asin salamat din po sa nag-design kan sa tuyang backdrop, si Architect Chinli Menes, asin po ang pag-print kan sa tuyang backdrop, ang Boys and Philippines. Salamat po sa Indo. Asin po ang sa tuyang choir, ang CRC Youth Choir, ang sa tuya pong mga nagbasa, asin ang Ministro Laiko, asin sa Indo po gabos na yaon sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon
na dai nakaka-atender kan Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Mga tugang, bago ko itao ang sakong pendisyon, gusto kong kuhawan ng pagkakataong ini para ipayag sa indo ang sakong personal na pasasalamat sa indong Ministry of Prayer and Worship digdi sa satong Archdiocese. Kamo mga members kang CRC o ang gabos na grupo, charismatic o prayer group, mga prayer warriors, importante ang sa indong ginigibo para mamantener ang kabanalan, ang kakusugan, kang satong simbahan, kang satong mga kapadian, kang satong mga laiko. Kaya I consider you the powerhouse of prayer in the Archdiocese. Please continue being faithful in your worship, in your prayer, in your sacrifice. Amen? Siring man, gusto ko rin kamong i-congratulate, i-commend sa inyong devotion sa mahal na Birhen. Nahiling ko sa paagi kang indong magayon na pag-awit kang Salve Regina. Very good singing. Ining sa tong pamilya ka mo. Di man? Sa tong choir. Ura pa kanya tong choir niya to, ha? Matibay ang ating choir. No? Siyempre, si Amy, ng satong lector, at saka mabumasa, ora pa kanya itong sinang gabot. No? Importante mga tugang na ang banwaan pag nagselebrar, magselebrar kang magayon. No? Maselebrar na biramente nag-uumaw sa kagurangnan. Kaya, magpasalamat kita sa grasyang itinong sa sato na isineselebrar niya itong ngonyan ang solemnidad ni Santa Maria, Ina kang Diyos, sirang inapod ang kitang gabos, para ki mga surugoon or servants and promoter nin katoninongan. Amen? Ngunyan, ito ko ang payo para sa pagbendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo. Bendisyonan man lugod kamo kang Diyos na makakamhan, magpapangrus. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Ngunyan mga tugan, inaapudan ko kamo, inaanyayan ko kamo, na magharini sa satong Belen. Ang satong Belen, napakaliit. Kaya maglapitan tayong gabos, awito niya to ang Silent Night. Sing, hum, and sing. Please come closer. Everybody, everybody.
Pwede po magpa-picture po kami with Archbishop? Archbishop po? Hello? Pwede po mag-remain kita digdi sa ano po, mapapicture po kita with Archbishop. Okay lang po? Sige, dito na lang po yan. Diyan na lang po, magpwesto na po kita. Paano na lang po kay Sis Bibi? Ay, picture po yan eh. Ayan, sige po, okay lang po mag-ano po kita. Palike.